Хур кӕсы, фӕлӕ нал тавы. Уӕдӕ бирӕ хӕдзӕртты ныр дӕр ма хъарм нӕма бауагътой. Фӕлӕ кӕм схъарм кӕнӕм нӕхи ӕмӕ цӕмӕй уый ӕз ссардтон, цомут ма ӕмӕ бӕлвырддӕр сбӕрӕг кӕнӕм, ам цы аразынц, уый. Ацы хатт ӕрфысым кӕндзыстӕм, хъармдӕттӕг дзаумӕттӕ кӕм аразынц, уым. Кӕд дыл 20 азӕй фылдӕр цӕуы, уӕд ӕнӕмӕнг хъуыды кӕндзынӕ, абон цӕй кой кӕндзыстӕм, уыцы дзаумӕттӕ. Уӕдӕ абон дзурӕм къулыл ауындзгӕ пецтыл. Конд вӕййынц цалдӕр хайӕ, ӕддаг цъарӕй, хъармуадзӕн фольгайӕ ӕмӕ телтӕй. Ацы хуымӕтӕг технологи бирӕ азты дӕргъы йӕхи иттӕг хорз равдыста. Заводы куыст райдайы ацы уаты. Мӕнӕ ацы ифтонггӕрзтӕ кусджытӕ сӕмбырд кодтой сӕхи къухтӕй. Мӕнӕ ам фыццаджыдӕр бавӕрынц пленкӕйы рулон. Дарддӕр райдайы цӕуын уӕлӕмӕ ӕмӕ йӕ райдайынц ахорын. Ахорӕнтӕ хус кӕнынц мӕнӕ ацы аппараттӕй. Ам куы бахус вӕййынц, уӕд цӕттӕйӕ ӕрбахӕццӕ вӕййынц мӕнӕ ардӕм, бынӕй сыздухынц ног рулоны ӕмӕ сӕ нӕ бон вӕййы райсын. Цӕттӕ хуызы вӕййынц мӕнӕ ахӕмтӕ. Фыццаг бакастӕй хуымӕтӕг у, фӕлӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсгӕйӕ уыцы куыст у цымыдисаг ӕмӕ йӕ мах абон бӕлвырддӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд дӕ уаты къулыл уыдзысты дидинджытӕ. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд фӕсарӕйнаг рӕсугъд бынӕттӕ. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд бӕлӕстӕ, денджыз. Цыдӕриддӕр дӕ бафӕнда, алцыдӕр дын дзы уыдзӕн. Ацы цехӕй пецты ӕддаг цар ӕд нывтӕ цӕуы дарддӕр, дыккаг къӕпхӕнмӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ нывтӕ ӕвӕрд цӕуынц дыууӕ хуызы ӕмӕ уын дыккаг дӕр равдисдзыстӕм. Ацы цехы та фольга ныхасынц пленкӕйыл. Фӕлӕ сын сӕ куыст нӕ бон равдисын нӕу. Конкуренци! Ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр ӕрмӕг ацы цехы фольга у. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй адӕймаджы ӕрдуйӕ нарӕгдӕр у. Ӕддаг цъарыл ӕй ныхасынц сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй уыцы сусӕгдзинӕдтӕ нӕ программӕмӕ нӕ бахастам. Дарддӕр нӕ цъар ӕдфӕлгӕ ӕмӕ ӕднывтӕ фӕхӕссӕм ӕндадзынмӕ. Ам дӕр ӕнӕмӕхи бафӕлваргӕ нӕ рауад. Ныр пец тӕвд цы телты руаджы кӕндзӕн, уыдон хъӕуы адих кӕнын, уымӕн дӕр ис йӕхи кусӕнгарз. Так, как мы их выстраиваем? Середина посередине. Вот на серенькие полоски? Смотри, вот смотри, видишь отверстие? Ага. Это середина. Вот середина здесь. Вот так, значит. Вот и ставим. Что, нормально держу? Нормально держишь. Ничего. Уберите руку. Все. Так я ж за руку вашу боюсь. Уый фӕстӕ нӕ хъармгӕнӕн баиу кӕнынц телтӕм ӕмӕ йӕ арвитынц йӕ фӕстаг балцы. Ам мын йӕ куыст сбӕрӕг кӕнынц. И что? Горячо? Нет. Холодно? Отпустила. Снова свела. Горячо, а потом? Хорошо. А потом... Сдави, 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 не стесняйся. Хорошо. Че? Нет, хорошо. Нет. Тепла много или меньше стало? Много. Так, так. Вот сейчас горячо, и вот сейчас меньше стало. У тебя рука по массе больше, чем вес всего нагревателя. Поэтому все тепло, которое вот у меня вот здесь в этой тонкой пленочке собралось в этом месте, ты все руками забрала. Обжечься можно? Не можно. Может человек обжечься? Не может. Нет. Ацы пестышы алфамбылай хъарм парахат кӕнынц ӕртӕ метры онг. Сывӕллӕттӕн сӕ басудзынӕй тӕссаг нӕу. Уӕдӕ сыл цы ахорӕнтӕ ис, уыдон дӕр ӕнӕниздзинадӕн ӕппындӕр ницы зиан хӕссынц. Кӕд дӕ уарзон горӕты хуызтӕ дын уынджы ӕмӕ рудзынгӕй фаг нӕ кӕнынц, уӕд табуафси. Дӕ къулыл дӕр ын уӕдӕ бынат ссардзынӕ. Ахӕм пьесӕтӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ хъуамӕ фӕкусой афӕдз, ӕндӕр ныхӕстӕй та фӕндзай мин сахаты. Фӕлӕ музейты ссарӕн ис фӕндзай азӕй фылдӕр чи фӕкуыста ӕмӕ ма ныр дӕр чи схъарм кӕндзӕн, ахӕм пьесӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ацы пьесӕтыл тагъд рӕстӕджы дӕр райдайдзысты рекламӕ кӕнын. Алыхуызӕн компанитӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ продукцийы къамтӕ хъармгӕнӕнтыл ныв кӕнын. Уый руаджы пьесӕтӕ дӕр фылдӕр ӕлхӕндзысты, парахат кӕндзӕн рекламӕ дӕр. Мӕнӕ ацы узын кӕд фыццаг бакастӕй судзинты бынӕй зынгӕ дӕр нӕ кӕны, уӕддӕр тынг зӕрдӕхӕлар у ӕмӕ у цӕттӕ йӕ хъарм сымахӕн лӕвар кӕнын, суанг ӕртӕ метры онг. Мӕнӕ мын афтӕ. Ацы фабрикӕйӕн Цӕгат Кавказы ӕмбал нӕй. Ӕлхӕнджытӕ йӕм цӕуынц нӕ сыхаг республикӕтӕй дӕр. Стыр заказтӕ чи фӕкӕны, уыдонӕн сӕ бон у сӕхи нывтӕ равзарын. Ӕхсызгондӕр хъуамӕ куыннӕ уа. Нӕ гыццыл Ирыстоны уыйбӕрц хорз ӕмӕ пайдаджын кусӕнуӕттӕ кӕй ис, уый. Мӕнӕ та дӕн. Фӕуазалдӕр ӕмӕ нӕ пестр кусын кӕныны рӕстӕг ӕрхӕццӕ, фӕлӕ сын фыццагдӕр хъуамӕ мӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕнон се дасдзинад. Бӕззынц, нӕ бӕззынц, ис сӕ басудзӕн ӕви нӕ, стӕй фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕн сӕ исты тас и ӕви нӕй. Цомут ӕмӕ сӕ зӕгъуымырздӕм рафӕлдахӕм. В Владикавказе начинает работу Международный экономический форум «Южные ворота». И специально к этому форуму по просьбе организаторов мы делаем обогреватели с символикой этого форума. Процесс происходит в 4, печать в 4 цвета. Ну и в конечном итоге вот мы сделали уже сигнальный вариант. Вот он сигнальный вариант. Ацы пьес мӕнӕ иу раст иу афӕдз хистӕр. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныр дӕр ма кусы, ныр дӕр ма йӕхи тынг хорз хаты. Ӕз та нӕ. Фӕлӕ цӕй мидӕг ис йӕ сусӕгдзинад, куыд сбӕрӕг кӕнынц пец бӕззы ӕви нӕ, уый, ӕмӕ цавӕр фӕлварӕнтӕ ацӕуы дуканимӕ арвитыны размӕ? Мы находимся в отделе технического контроля. Здесь проверяют качество пленочных обогревателей. Вот сейчас я включу его. Вот он показал 104 Ома и переключился на нагрев. Время разогрева нагревателя всего 10-15 секунд. То есть он уже в рабочем режиме. Причем через это время, через 10-15 секунд, сам по себе нагреватель набирает свое тепло и переходит в режим энергосбережения. Вот я сейчас выключу и снова включу его. Выключил, включил. Вы видели, со 104 до 110 Ом поднялось сопротивление. Ахсджиаг фарстатӕм ма хауы песты ӕдасдзинад. Электрон тыхӕй цы дзаумӕтты кусынц, уыдонӕй хъуамӕ адӕймагӕн тас ма уа. Уыцы домӕнтӕ сыххӕст кӕныны размӕ сӕ бафӕлварынц. Основным условием безопасности прибора является серьезная сильная изоляция. То есть, чтобы человек, потрогав наш прибор, не попал под напряжение. Для проверки изоляции существует прибор, пробойная установка. Это установка, которая проверяет пределы, при которых может высоким напряжением пробить изоляцию. Сейчас я буду вращать вот эту рукоятку. И вот здесь будет показано напряжение, которое подается. Предел этого напряжения сейчас выставлен 3 киловольта. Вот мы достигли заданного параметра 1 киловольт. Ну, ради интереса давайте посмотрим, если мы в два раза превысим. Вот мы достигли 2 киловольт. То есть никаких вариантов поражения электрическим током здесь нет. Уӕллӕй, раст цыма исты сусӕг заводы хӕцӕнгӕрзтӕ аразынц, афтӕ сӕ бӕрӕг кӕнынц. Фӕлӕ уый раст у. Цыфӕнды продукцийӕ дӕр стырӕй чысылӕй куы пайда кӕной, уӕд йӕ лӕмбынӕг бӕрӕг кӕнын хъӕуы. Одно из испытаний – это проверка под дождевальной установкой. То есть вот тот же прибор, на котором проверяется изоляция, после того, как его полили, его повторно проверяют на этом приборе. Вы знаете, у нас надежные приборы, но безопасность человека превыше всего, поэтому говорим, не делайте то, что не разрешено. Ацы пецтӕй басудзӕн нӕй. Уыцы ныхӕсты ӕцӕгдзинадыл дзурӕг сты ӕппӕт эксперименттӕ дӕр. Тепловизоры руаджы ис фенӕн пецы цъар куыд тынг стӕвд вӕййы, уый. Вот Фатима уже стала зелено-желтой. Сейчас созреет. Сыбыры хуызӕн Ирыстоны уазал зымӕг никуы вӕййы, фӕлӕ хӕдзар уӕддӕр хъуамӕ уа хъарм ӕмӕ райдзаст. Кӕд ацы пецты куыстӕй уӕ хид нӕ акӕлдзӕн, уӕддӕр уын ныссӕлынӕй тас нӕ уыдзӕн. Ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕттынц ӕмӕ уын мӕ бон у сыгъдӕг зӕрдӕйӕ зӕгъын, пецтӕ Фатимӕйы фӕлварӕнтӕ ацыдысты. Сымахӕн та уӕ хӕдзӕрттӕ кӕддӕриддӕр хъарм уӕнт.